Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa bin nasyri, wa bin nasyr ikhtalafa hal afdalut takbiri wa qillatil qiraah. Afdalut tartili wa qillatil qiraati. Au sur'atin ma'a kathratiha. Ajaba ba'du a'immatina faqala inna thawaba qira'atit tartili ajallu qadran wa thawabal kasrati aktsaru adadan, li anna bi kulli harfin asyra hasanatin. Berselisihan di dalam kitab Nasyar tentang membaca Al-Quran. Apakah yang lebih afdal itu tartil, tetapi wa qillatil qiraah? Nah, apakah afdalut tartili wa afdalut tartili? Nah, wa qillatul qiraah au apakah afdal membaca Quran itu dengan tartil, tapi kulihan membaca sedikit? Satu pertanyaan. Apakah afdal membaca Quran dengan tartil, tapi sedikit kulihi? Satu. Yang satunya sur'ah. Nah, atau cepat. Ma'a kathratiha, tapi banyak bulihi ngaji. Nah, ini diperselisihkan ulama. Baca Quran dengan tartil, tapi bulihinya sedikit. Membaca Quran dengan cepat dan banyak bulihi membacanya. Ajaba, menjawab, ba'du a'immatina, oleh sebahagian ulama-ulama kita. Nah, ulama-ulama kita menjawab, faqal, mereka sebahagian ada menjawab, inna thawaba qira'atit tartil, sesungguhnya membaca Quran dengan tartil, ajallu qadran, mulia tentang kadar membaca Qurannya baik. Satu. Nah, misal ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, itu artinya lambat kulihan samalaman dua tiga helai ngantuk sudah mata. Kalau kita baca, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik, wa bil akhirati hum yuqinun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nah, bila dibaca cepat, wa tsawabul katsirah aktsaru adadan. Membaca bulihi banyak berarti banyak bulihi hurufnya, li'anna bikulli harfin asyra hasanatin, karena satu huruf Quran pahalanya 10 kebaikan. Pilihan lagi dua. Handak mana? Bila nang baalun dikit bulihi, tapi kadarnya tinggi. Bila nang bacepat, kulihan banyak, hasil pahalanya banyak bulihi. Berarti kita ambil keduanya. Kenapa keduanya? Membaca kana-kana laju tapi tepat. Nah, jangan nang Yasin wal Qur'anil hakim innaka minal mursalin. Nah, itu lain. Tapuntal. 5 menit selesai surat Yasin. Tuh, itu sama sekali meninggalkan huruf Al-Quran. Jangan banyak bulih pahala, bahkan jadi dosa. Kenapa? Keliru membaca Quran itu hukumnya haram. Nah, dosa. Jadi, pertanyaan dua macam ini, afdalkah bertartil cuma sedikit bulih membaca, atau afdalkah cepat tapi banyak bulih? Jawab oleh sebagian ulama, inna tsawaba qiraati tartil ajal qadran. Sesungguhnya membaca Quran dengan tartil sungguh mulia, tentang kadar membaca Quran dengan hormat, dengan baik, dengan tenang, dan pahala yang banyak dengan sebab banyak pahala karena banyak bulihi bilangan setiap kali huruf 10 kebaikan. Nah, jadi jelas, anak mulia. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun. Khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim wa 'ala absarihim ghisyawatun wa lahum 'adzabun 'adzim. Nah, sederhana, lalu alun kada, laju kada, karena bacaannya. Nah, coba, sudah ini kita nang ganal pahala nih. Afdal baca di bulan Ramadan qiraatul Quran. Kada Ramadan berpahala jua, cuma Ramadan itu lebih terhormat, lebih mulia, lebih afdal lagi daripada lain pada bulan Ramadan. Satu, kita ingatkan. Wa qala fi Syarhil Muhadzab, telah berkata ulama yang mengarang Syarah Muhadzab, wattafaqu ala karahatil ifrat fil Isra. Sependapat seluruh ulama atas makruhnya membaca Quran terlalu cepat. Nah, makruh, amun salah kada makruh lagi, dosa. Ini kalajuan mangaji, karena itu orang kalajuan. Jadi kada makruh tadi mah di Islam. Badaya aja buhan nang kasip-kasip Makkah tadi. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Nah, kasip-kasip orang masing-masing kita di Banjar ini. Kaya itu bacaan orang-orang Makkah berataan. Waktu sembahyang dan di luar sembahyang. Nah, sidin imam hari Jumat baca ayat sajadah misalnya subuh Jumat. Ya. Karena orang-orang Makkah itu membaca Quran, karena orang hafal Quran, sahandak orang mana ajuan orang. Nah, tapi kalau imamnya suaranya bagus, lagunya nyaman, kita kada merasa lelah berdiri. Kenapa? Sebab karena nyamannya mendengar imam. Siapa ngaran sidin tuh? Asus Sudais, Adi Al-Khalaifi kan. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Bukan jutaan. Amin dulu. Subuh. Amin imam, Said makmum. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Nah, بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. Kada masalah apa, imamnya nyaman didengar. Ini bapak anak mau di belakang. Tapi dalam. Ay, anak buah ini. Jadi imam tuh masya Allah, agar itu titik. Perhatian, diumumkan untuk imam hari Idul Fitri, Yai Ibrahim Jamil. Wah, gagah saja. Yusalli sunnat Idul Fitri. Wah, tahan dulu. Imam di sini. Tuh, pengumuman sudah ada. Yusalli sunnat Idul Fitri. Allahu Akbar. Sama di belakang. Allahu Akbar. Oh, itu saya yang Allahu Akbar. Kenapa ini aku? Nah, ini tutup. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ya, nah, speakernya. Ya, artinya apa ini, Bang? Baratnya muha. Urang banyak gue baik-baik suara pada pian di sini. Nah, kan ini disuruh imam tuh suaranya bagus, bungas urangnya. Itu tuh kita pilih, Bang. Mana pilih kita? Mun sama kuman, tak balikan urangnya. Kapan cari kalian tahu ya? Paksa enak habuk jadi imam. Allahu Akbar. Sejak sekalinya jadi imam. Jangan pas-pas hukumnya tuh. Amun pas-pas hukumnya kan kada imaman. Tapi sakampungan kada emasnya. Terus rata berataan kayak kita mah. Ada kawan. Suara pun pulang, Allahu Akbar. Tuan kamar, assalatu. Kamar, Allahu Akbar. Saranggalan. Sumbang berataan. Mana nih? Apa kayak gawe? Itu nah lebih apa? Ingatakan kena, jangan dianggap kada sah. Berarti mau ada bunga suara-suara ada sah jadi imam. Salah itu. Urang nang lebih aula. Nah, kemudian pulang bunga pada musuh ada nang bini dua, bini dua orang jadi imam. Wah, bini dua. Saya itu yang bini dua, dua kali. Amin. Diaminakan ini. Hah? Aman ya, aman. Nah, sependapat seluruh ulama makruhnya terlalu cepat membaca Quran itu. Nah, ini ittafaqu, ittafaqa, ittafaqa, ittafaqu. Sependapat bahwa baca Quran terlalu cepat hukumnya makruh. Aku ada ziarah sama abah di Sekumpul, kata aku baca Quran, oh ya Allah. Ada kami lain sih. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Nah, ayo, menyerahkan kuitan di kubur. Mungkin hari panas, aku hujan, tapi putar-putar, aku jadi. Lah, ujar kuitan motor, oh, ay, paraya, ambil kayak Yasin. Kalau jua membacakan Yasin Al-Quran. Wan Quran, wan kuitan, untuk kuitan. Wa qalu, berkata lagi ulama. Oh, ulama. Jama itu ulama. Wa, maksudnya tujuan kepada ulama. Wa qalu, mengata mereka-mereka ulama, qira'atu juz'in bitartilin afdalu min qira'ati juz'ain. Membaca Quran dengan tartil satu juz lebih besar pahalanya daripada membaca Quran dua juz. Nah, tapi kada batartil. Nah, jadi nang batartil tadi biar sajuz boleh sehari semalaman lebih daripada dua juz sehari, tapi nang tadi nih. Nang tadi nih. Nah. Nah, coba ini nang kaya ngaum-ngaum mah. Ini urang bagus, saja-saja boleh ya. Bila imam mah tuntung ngaji nang kaya hadihakan arwah nini. Ya, ikam abah masih hidup, lawan mama hidup. Nini mana? Nini, nini sudah kai. Nah, atau abahnya hidup sudah kai jua. Ya Allah, mudahan pahalanya dapat syafaat abahku nang hidup ini. Sidin dapat rahmat dengan bacaan Quran. Bagus saja jua, kada salah. Nah, pahalanya aku beriakan ka abahku. Di nang kuitan urang mengaji lagi, kamu aja Tuhan. Kadang-kadang sidin membayar, bayar, bayar hidup. Nah, abah ni nang kaya biasa ditahlilakan urang hidup-hidup. Makanya urang guru, asa apa ditawirakan tadi itu? Kada merasa resah aja kok. Dia mau naik, abah tu Tuan Guru Haji Jalawi. Para hadirin di sini. Tolong barataan kita baca batahlil menyedakahi arwah Guru Bahar Jamil. Kumpul barataan. Napa paling meninggal guru di sini? Ila ruhi Haji Bahar Jamil Al-Fatihah. Madoro, begitu dia udah mulai. Murid sidin banyak banar, berapa ratus orang kan. Nah, imbah tu ada nang manakuni, siapa guru jadi bacakan urang tahlil itu? Asa kada marasa ai. Jadi padahal abah meninggal. Nah, makanya sidin muallim di daerahnya nang mahabarakan urang lah dipercaya banar guru agama di sini. Ini kaya sama ni lah mahabarakan. Di sana banyak orang meninggal. Innalillah. Nah, saya tampil mahabarakan bisa percaya banyak. Sidin main percaya. Nah, ini main begitu, saya main percaya kawan. Kenapa? Berdoa ya, kita sembahyang. Ya lah, dia sembahyang sesiwa-siwa. Sini jua. Besoknya kopi, nah, banyak kopi kan kurang. Dia tukang warung ngomong kurang, luyuh muntung dia. Main pada bulan terus. Lah, jadi saja-saja kita boleh baca Quran Ramadan atau kada Ramadan lebih afdal daripada dua juz, tapi membacanya terlalu cepat. Nah, tartil itu kena bacaan panjang pendeknya. Fi qadri dzalika zaman bila tartil. Nah, pada kadar itu masa dengan tidak tartil. Itu ditulis oleh ulama besar kita yang mensyarahkan kitab Ihya Ulumuddin. Nah, wahini banyak orang pintar-pintar. Ada yang wani menceramahkan sudah menginting-inting dengan kitab Ihya Ulumuddin. Artinya kitab Ihya itu 90% harusnya baik. Kita kan mempermasalahkan itu mangarang tu aja sanggup lah ampat biji Ihya tu jua. Ikam madahkan baik. Udah ulama besar kita dulu bahwasanya kalau hadis dhaif itu dibuati sidin sebahagian sahih, sebahagian dhaif, tapi untuk fadilatul amal dibolehkan. Nah, jadi ulun ada terbaca ulama-ulama mujtahid dahulu kan, kalau kitab itu, hadis itu dhaif, tapi untuk fadilat amal boleh kita pakai, boleh kita pakai. Ada salah. Cuma kalau untuk membuat hukum, Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami sidin kada membuat hukum itu haram, itu wajib, itu sunat, karena sebab kalau hadis itu dhaif. Nah, sidin luar biasa Imam Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami, apalagi datunya apa pimpinan ilmu kita siapa, Imam Syafi'i. Syafi'i. Nah, kitab Al-Umm tu boleh, melihat kitab Al-Umm tu dia. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ngalih mencari menemui hadis dhaif. Imam Syafi'i ini luar biasa sih. Nah, tapi kalau Imam Ghazali membuat seperti ini fadilah, kita gawi. Kita gawi. Misalnya riwayat ini bisa dhaif, perkataan ulama ini bisa dhaif kaulnya, tapi kita mengamalkan membaca Quran bagus. Nah, sama lawan anu, apa ngarannya, urang maibaratkan kita ni ka kaya ka dokter ulun masih pemerintahnya kan parak. Saya, abah ni bolehlah makan kelingking. Lain kelingkingan. Nah, jadi sini dia bukan sudah. Oh, ingat benar saya ini. Ini kelingking lah. Kelingkingan ikut banyak apa? Nah, sedangkan aku ni darah tinggi. Misalnya, oh, jangan, misalnya. Pian jangan makan, bukan karas, pian jangan makan. Nah, iya, kaya nasi karau jangan. Entah dia, nah, ada penyakit tinggal karau, tikuk. Nah, jangan makan ini, makan ini. Batakun pulang aku, mau Pak Sarman, Sarman ini dokter jua nih, hanya bilang teh. Nah, Pak Sarman, Pak, aku tu Sarman biasa bakul makan ha kalikingan. Eh, kalikingan, bapak, ada apa? Makan aja. Apa jawabannya? Ujar Said jangan, ujar Sarman kada. Ku ambil pendapat Said kada makan supaya aku jangan bahaya. Kada mamakan, kada mati jua kita. Ya kalo? Jadi lebih baik apik memakai nang ujar ikam jangan. Itu khilafiyah. Kalau ada yang membolehkan, ada yang kada membolehkan. Ada kaul membolehkan, ada kaul yang kada membolehkan. Kita ambil kaul nang kada membolehkan, selamat, kada menggawi, kada apa-apa kita. Kita kada menggawi, kita selamat. Itu masalah khilaf. Nah, adapun hadis dhaif, kalau untuk amal, barang siapa membaca ini, pahalanya sejumlah ini. Biar misalnya kada pas sejumlah itu, tapi kita beramal, tetap perlu pahala. Nah, gitu. Ini orang-orang pintar ini katuju handak memprotes ahli Quran. Suruh karang ikam jua antara Ihya tu nah, cariakan hadis nang sahih sabukuanan. Mana kawa jua mengarang. Nah, cuma bisa memperinting, menghina, pidato lewat HP, menganggap Ihya Ulumuddin itu adalah 90% hadisnya dhaif. Nah, kemudiannya kada perlu di anu, ada kita kan abah guru sih memadahi, ada di sini seorang wali Allah, Habib siapa dulu, nyawa bila berumah di kampung tu kadada Ihya, cabut rumah nyawa, baalih ka kampung urang nang bisi Ihya Ulumuddin. Kan daripada karamatnya. Nah, di dalam Manaqib Imam Ghazali pulang, sidin ini ada satu ulama di masa dulu, orang yang ingin membakar kitab Ihya Ulumuddin. Diumumkan sudah, diumumkan. Hari Jumat ini saksikan, aku akan membakar kitab Ihya Ulumuddin. Kada katuju Ihya, saking dangkinya. Sakali malam bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu untungnya kalau inya melihat Nabi. Melihat Nabi, Nabi sedang menuntun Imam Ghazali. Diumumkan sidin kepada seluruh anbiya wal mursalin, "Handakkah kamu tahu orang yang sangat luar biasa diberi ilmu di antara umatku? Pandanglah Imam Ghazali, Muhammad Ghazali." Sidin menunjukkan, "Bangun, istighfar, pengumuman, aku kada jadi membakar kitab Ihya Ulumuddin karena tadi malam aku bermimpi melihat Rasulullah menuntun Imam Ghazali." Nah, kada gampang-gampang alimnya sidin Imam Ghazali, jar Abah Guru Zaini, jaka hidup nah sekarang, unda takut tu pang di sidin daripada cintanya kita dengan Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Orang diberi Allah Ta'ala ilmu luar biasa. Sejak kecil sudah menuntut ilmu, sampai alim, jadi imam. Allahu Akbar. Di belakang ading, ading ulama besar. Imam di belakang apa mengikut kepada Imam Ghazali, sidin melihat ading mau parakah. Cuma setelah salam, parak tadi, ikam mau parakah lawan aku tadi lagi. Kelihatan sidin bahwa ading tu mau parakah. Nah, ading mantap jua jawaban. Ulun mau parakah tadi, Ka ai, malihat darah di belakang pian banyak banar. Wah, sama pada wali. Kanapa sebab? Oh, bujur, Ding. Tadi aku sembahyang mangarang kitab Babul Haid. Nggak sembahyang orang sambil, "Ya Allah, ulun mangarang kitab ini, ya Allah, ini, ini." Urang mamandi Allah Ta'ala, tapi kitab yang dikarang. Tuntung sabab Babul Haid. Jadi, nang sikung balik, sikung balik sama kasab. Coba nang pintar-pintar ini. Malihat lihat orang. Ya. Paling-paling manyangka. Sarik sama dia aku jadi merangut. Kasab nangapa? Dasar lima orang paramutan. Nah, mau jadi tukuling terus dia. Baik banar hatinya. Dasar gigi sidin tak keluar. Mulai di mana dia? Giginya naik keluar sini. Dikira aku kulingan. Jadi kan kawa jua dibaca. Yang kita balak ini kan menanggung urang luput. Giginya bila merangut, sarik selalu giginya. Sarik dia, biniku, sarik adanya. Sarik. Saya tamrin, mulai bini, oh, biniku ni bujur bungas kaya India. Tapi perangut kan senjata. Sarik sabo. Sarik kada. Nih, disuruh kaca. Mandem ai muha. Jadi kada kawa ditahu. Ini handak katuju protes-protes urang lain. Padahal di dalam kehidupan kita ini, jangan sekali-kali mahina urang lain, merendahkan urang lain. Ikam tu berkira bahwa ikam tu lebih mulia daripada urang lain. Jangan sekali-kali, jar Allah Ta'ala. Nah, coba lihat di Quran tu nah. Ujar Allah dalam firman-Nya, "La yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum, khairan minhum." Hai orang-orang nang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, la yaskhar qaumun min qaumin, jangan sekali-kali merendahkan, menghinakan oleh satu kaum daripada kaum yang lain. Asa ayyakunu khairan minhum, barangkali jar Tuhan nang ikam hina tu lebih mulia daripada buhan ikam nang mahina. Kan ini sudah dibangun Allah Ta'ala. Kita menganggap urang tu bungul, padahal inya pintar. Nah, kita menganggap inya tu hina, padahal inya surga. Nah, kita nang mahina apa kalaman muntung kita manyambati inya. Inya kada tantu lagi mulia, hina dipandang mata ikam hina, tapi dipandang Allah inya mulia. Apa tu inya? Urang kada pernah manyambat urang, muntungnya diam, kada mancaci maki urang. Saurang maka latu-latu urang disinggungi. Nah, sambil ceramah aja ya, urang disinggung. Bapak-bapak, saudara-saudara, di sini ada orang. Nah, padahal menyinggung Said, Tamrin disinggung. Salah Said Tamrinnya nah, behina. Maka, oh, saya bulik ke ini aku. Oh, lagi disinggung sidin. Handak kawin, tapi baduit kadada. Kada diurang. Urang tajujurakan kada saurang. Nah, itu saya teh, jadi jangan main urang. Pian bungas rupa. Kami kada, jangan. Buhan abah guru ni hirang muha. Jadi aku putih-putih. Sekali lagi panau hibak sebelah. Kan dikira putih saurangan ya Allah. Kan jadi kan malam ini. Wala nisa'un min nisa'in. Jangan jua jar Tuhan bibinian nang kelompok ini mahina bibinian si ini. Asa ayyakunna khairan minhunna. Barangkali orang-orang nang dihina tu lebih mulia daripada dia. Nah, jadi kita ingatakan pesan Allah tu, jangan saling caci mencaci, jangan saling hina menghina, jangan saling rendah merendahkan. Anggaplah diri kita ini lebih hina daripada orang lain. Anggaplah kita ini lebih banyak dosa daripada orang lain. Makanya itu senang dan suka kita membaca astagfirullahalazim. Gitu. Qala sallallahu alaihi wasallam, yaqulu tabaraka wa ta'ala. Nah, ujar Tuhan dalam hadis kudusi, "Man syaghalahu qiraatul Qur'an an du'ai wa mas'alati, a'taituhu afdala thawabis syakirin." Afdala thawabis syakirin. Nah, ujar Tuhan, ujar Allah, barang siapa sibuk membaca Quran, sibuk membaca Quran, an du'ai, inya kada berdoa lagi lawan jaku. Nah, antum ini huruf jar litarki, litarak. An du'ai, inya tu sibuk membaca Quran, an du'ai, kada tabaca lagi doa lawan aku. Ngaji terus, kada lagi berdoa. Wa mas'alati, kada napa dipinta lagi jar Tuhan, keasikan baca Quran. A'taituhu, kubari inya, afdala thawabis syakirin, lebih afdal daripada pahala orang-orang yang bersyukur nang lain. Nah, jadi kada meminta lagi saya tanya amal Al-Quran, amal Al-Quran. Ini daripadanya nih, kada tabaca lagi doa lawan Tuhan, kada tapinta lagi lawan Allah Ta'ala, tapi ujar Tuhan, kubari pahala orang yang bersyukur. Nah, itu. Ada lagi hadis lain, an Abi Sa'id, "Man syaghalahul Qur'an an dzikri wa mas'alati." Siapa sibuk membaca Quran, nah, "Man syaghalahul Qur'an an dzikri," ulang. Barang siapa sibuk membaca Quran, an dzikri, kada tazikir lagi lawan aku. Kada la ilaha illallah, la ilaha illallah, kada tazikir lagi karena asik baca Quran. Wa mas'alati, kada tapinta lagi akan aku. A'taituhu afdala ma a'tas sa'ilin. Nah, pulang nang kedua, akan kubarii, akan sebaik-baik memberi orang yang meminta. Jadi kita kada meminta, dijulungi Tuhan. Dijulungi Tuhan. Nang kita tu kada minta nih, tapi Allah Ta'ala, "A'taituhu afdala ma a'ta sa'ilin," kubari lebih harat daripada urang meminta. Nah, itu untungnya urang baca Quran. Makanya arwah nini tu Muhammad Ramli alias Katun Tabudarat ditakuni urang, "Guru, nangapa amalan pian jadi pian ni sampai ditamui urang di Mekah?" Nah, maka ini kada habar mutawatir, fakta. Yang datang haji itu mailangi sidin, mancari baju nang bakas dicucul sidin nang rokok. "Guru, baju pian waktu batamuan ulun di Makkah mana?" "Ada ai," jar sidin. "Mana?" Ambil sidin. "Ulun meliati bakas cuculan rokok ulun semalam." Nyaksi urang banua. Lihati, bolong. Nah, ini di sini nang hangit ini, aku minta izin lawan sidin di Masjidil Haram, mencucul baju sidin. Ini bakasnya nah, rokok ini. Urang nang gila nih sidin di kampung. Nang gila sidin, anggota aku ke mana-mana. Lawan Nabi kada tajahi mana. Jadi badangkak sidin nang digawi kekanakan lawan Nabi. Ini paling ini. Dipuis kekanakan. Hei, kita hei. Ujar Abah Zaini, itu akal insani dicabut Allah, diganti Rabbani. Urang ma'rifat Allah jadi kada mikir apalagi saat itu syariat kada kena lawan sidin. Hukum syara haram kawan-kawan itu, karena masih akal anu insaniah beda. Jadinya, ini dibayar, haram. Biar ini, orang dibayar, haram. Tapi kalau saat pian kada merasa lagi diri pian mana, wah, itu sudah hancur. Lalu timbul sidin Rabbani jadi kawan Allah Ta'ala. Kada tahu apa lagi, kada merasa lagi. Nah, dicucul ini urang manyaksiakan takajutan barataan. Iyalah, aku nang mancucul. Ni di Makkah aku minta izin. Ni tupi sidin, ni butah sidin. Dalam butah ini Quran di dalamnya. Apa tumbur lagi urang malihat baju. Nang mandatangi ni urang parak daerah Pantai Hambawang datang haji. Kada salawas sidin tupi sidin bapispa. Nah, di mana rumah sidin? Tu rumahnya. Uma, kayapa masuk ni jalan rumahan? Kada babuka, jalan rumahan masuk. Sidin di rumah ada. Manyaksi urang tetangga bahwasanya benar. Lalu ditakuni oleh urang-urang nang mulai tumbur, dimapa amal pian supaya pian sampai ka Makkah? Ujar sidin, amalanku baca Quran sahatam sahari. Sahatam sahari. Jadi bila handak nurut gin, Al-Fatihah. 30 juz sahari tuh. Ini kada dijajamkan di butah ni Quran kan belum. Ya. Setengah jam sajuz nih. Misalnya nang santai nih. Nah, sajam, 24 jam. Kali dua berapa? Apa berapa? Labih kali dua biji Quran, ya lah. Urang kan apa kuliah sih, ndak makan, kada makan, kada mikir apa-apa sih. Yo, Quran aja. Nah, jadi sidin dibari Allah Ta'ala kada maminta sidin ka Masjidil Haram. Aku pada malam itu, ujar sidin, ada datang di muka Masjid Abu Darat, mambari salam dan mamanggil lawan aku, Muhammad Ramli, mari sini, yu, masuklah ke balakangku ini, pajamkan kedua matamu. Tapajam, buka mata, mancungkung Ka'bah Baitullah. Nah, itu arwah wali katum Abu Darat. Napa nang pian rasakan, Kai? Nginging talinga sidin. Buka mata, tak di muka Ka'bah Baitullah. Lalu sidin bahaji. Nah, tuntung sampai wukuf di Arafah sagalaan. Cuma sidin kada kaya kita pang bapulang sagalaan. Kadada pang ngaran sidin batulisan Haji Muhammad Ramli. Tapi sidin haji di hadapan Allah. Nah, disaksi oleh dua orang mata saksi bahwa sidin ada di Masjidil Haram. Nah, kami ada jua mana hari Jumat kada sing masigitan. Mana sidin? Aku di Makkah. Oh, sambahyang ke Makkah. Mau kalau sama jemaah Haji Jamil lawan jemaah Haji Makkah, belain jamnya. Mulai wali wala ngarannya. Kada ka masigit. Guring, ditakuni urang ngaran masigit ada ya. Allah. Musti ya ka Makkah. Di mana ka Makkah ada kalambu. Nah, di urang asli ada di Makkah. Nah, ini hadis qudsi, apa namanya, rawahul Iraqi, rawahul Tirmizi min hadis Abi Sa'id, man syaghalahul Qur'an an dzikri wa mas'alati a'taitu. Nah, ini hadis qudsi nanti, hadis qudsi nanti sini. Yaqulu tabaraka wa ta'ala. Nah, ini hadis riwayat Tirmizi daripada Abi Sa'id. Man syaghalahul Qur'an an dzikri, siapa sibuk membaca Quran, kada tazikir lagi lawan aku, dan kada taminta lagi akan aku, akan kubari akan sesuatu yang lebih harat daripada orang nang maminta. Jadi, Tuhan menjulungi lebih harat daripada orang nang maminta. Mudahan Allah menolong kita, tabuka tarus hati kita membaca Quran, bulan suci Ramadan apalagi, kita sambil-sambil menunggu-nunggu waktu, baik pun sore maupun pagi, baca Quran. Insya Allah kita mendapat berkah dan doa kita dikabulkan dan dapat syafaat Quran nanti kita di hari kiamat. Mudah-mudahan ada umur. Berarti malam setengah bulan Rabu akan datang masih lah, masih. Nah, ada. Masih, masih. Masih. Insya Allah, setengah bulan akan datang masih kita bisa berkumpul kalau umur kita ada. Mudahan kita kada mati dulu barataan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina Muhammad wa alihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim, ya Dzal Jalali wal Ikram. Dengan berkat Sayyidina Muhammad khairil anam, ampuni dosa kami, dosa ibu bapak kami dan guru kami semua, ya Allah. Di dalam majlis malam ini, antara kami yang duduk ini ada salah di batin kami dan zahir kami, ya Allah. Ridhai kami semua, ya Allah. Hidupkan kami beriman, mati husnul khatimah. Amin. Engkau kumpulkan kami bersama Rasulullah dalam surga. Wassallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam.